Iman-iw kan weḥd-i. Acu nekk d uqerruy-iw. Ih. Ur sɛiɣ raǧel, ur sɛiɣ ṭṭfel, waya ṭṭfla, waya kra. Sɛiɣ imay, sɛiɣ taɣaṭ, sɛiɣ imcac. Aɣa, xemsa imcac, les siamois. Iya akken, iya a nruḥ kini. Sɛiɣ kan d-awiɣ dinna. Ɛawed ɣer Pamela. Yeqḍ azemmur a yelli. Ad neqḍ azemmur, a tihat neqḍ. Nettemsarḍay, nxeddem timerḍiyin akka n legrup, akken neɛdel, akken nemyeḥmay. Ass-agi ɣur-i, ass-agi ad ruḥeɣ ad yeqḍeɣ i Zakiya, i umeddakel-is, ad iyi-terr nekk diɣ ad ruḥeɣ ɣer lmeyk-iw, i yi-terr diɣ i t-yeqḍ. Tiwizi, akka i neqqar nekkni. Ass-a d tiwizi, nelqeḍ azemmur. Ad lḥuɣ weḥd-i, siwa nekk i d ṛṛay-iw. Ma ṛwiɣ ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ma lluẓeɣ ad ṛǧuɣ bab-iw. Ḥmiɣ imay. Zik sɛiɣ tafunast, mi tella yemma, yemma temmut, mi tella yemma i tt-nesɛa. Tafunast-nni iqqar-as isem-is Crifa. Tafunast-nni Crifa. Uɣeɣ-d aɣyuy, ḥacakum, aɣyuy bu sellen, ur sɛiɣ d acu i yesɛa weɣyuy meskin, qqaren-as aɣyuy d gma-s deg uwḥid, yettɛawan-aɣ, yettbibbi. Sɛa-d aɛejmi, semmaɣ-as aɣilis. Tuɣa i terna tigendyaz yiwet, qqareɣ-as Nuca. Yiwet isem-is ar yemma. Ḥemmleɣ lḥayawan xir lɛibad. Akka, lḥayawan ur kem-xeddɛen ara. Ma tenniḍ-asen-d lḥaǧa ur kem-kettfen ara. Ur ttarran ara ad neqyent, am akken am d-iniɣ awal ad tɛeddiḍ ad tiniḍ i ta neɣ ad tiniḍ i wa. Lḥayawan ur heddren ara. Lḥayawan ur kem-xeddɛen ara, d lɛibad i ixeddɛen. Annect n tẓallit, wamma times s uqerruy, xali. D acu i mennaɣ di Ṛebbi a wi sɛun sebɛa watma-s. Ayenni mačči n leɛmum n wid ad tṛebba yemma-s. Win iṛuḥen ad iyi-yettu, wayeḍ-nni ad d-rriq tasa-s. Cu lḥayat, lḥayat, cu lḥayat sɛeddaɣ, nekk ur sɛiɣ lḥayat sɛeddaɣ. Lḥayat, kkreɣ-d dagi ɣer xwali, ɣer yemma, ḥkiɣ-as-d niqal zewǧeɣ. Uɣeɣ arraw n leɛmum-iw, d arraw n watmaten. Ih, ur d-ifka ara Ṛebbi ur nemyeɛdal ara, sɛiɣ taqcict tekka aseggas i tt-ṛebbaɣ, temmut. Tura mi temmut akken, xedmeɣ akka ruḥeɣ-d. Ufiɣ-d yemma di lqaɛa mazal ur temmut ara, d tamuḍint. Tura qubyeɣ-tt, refdeɣ-tt, srusuyeɣ-tt, ur tt-ttaǧǧaɣ ara. Imiren ur tt-ttaǧǧaɣ ara, seg sakka sakin ur yeɛǧib ara nekkini ad ɛawdeɣ ad zewǧeɣ, ur ḥmileɣ ara zzwaǧ, ur yeɛǧib ara xaṭer. Irgazen nekkni dagini ad d-tiniḍ ur ttɛemmiden ara i tyawin-nsen ad xḍiyent ay irgazen. Nekkini tura célibataire i lliɣ, anda i tewwiḍ ad ruḥeɣ. Alma bɣiḍ ad m-n-awiɣ milyu. Kan wigi m-d-ḥesbeɣ. Nekk mi ad kkseɣ lqedder ɣef tmurt-iw neɣ ɣef